Buenos días a todos, soy Chucky Rider. En esta ocasión voy a compartirles un video. Vamos a ir a Colima, a lo que es el campeonato de motocross. Estamos saliendo de mi casa a su casa. Ya hice la revisión a la moto, tenemos tanque lleno. Y pues esperemos que todo salga bien. Vámonos. No manchen, no manchen, se colgó el trailer. Espero que esté bien, ¿Quieres el Jeep? Este otro me encanta también. Hola a todos, soy Chucky Rider, estamos aquí en la pista de motocross Prado Sur, si no me equivoco. Estamos acá, estamos con los amigos de Somos Bikers. Mandamos un saludote. ¿Cómo se está pasando? Muy bien, Excelente, aquí andamos en el primer campeonato nacional aquí en Colima, disfrutándolo. Excelente, muy bien. Vamos a ver, acá estamos los distraídos. ¿Cómo te la estás pasando? Genial, hermano. Aquí mandarle unos mensajes a la esposa. Ah, sí, dile, avisa a la esposa que estás aquí porque la dejaste allá en Manzanillo. No, está aquí en Colima, güey, pero... Ah, sí, pero aún así no la traje. Ah, sí, a tiro, Pero porque... problemas para más adelante, así que... Ah, sí, no. Dale, no hagan lo que yo, tengan cuidado. Sí, porque si no, ahorita los va a esperar la vieja. ¿Cómo la está pasando usted? Bien. Excelente, excelente. ¿De dónde viene usted? Somos Bikers también. Vengo a ayudarlos, pero también igual tengo un canal de YouTube igual. Ahí está. ¿Cómo se llama su canal? Vale, Viewers Motovlog. Vale, Viewers Motovlog, para que lo sigan también. Síganlo. Sí, ya. Síganlo. ¿Competidor? Sí. Ah, mucho gusto. ¿Ahorita ya compitió o apenas va? No, apenas. Apenas, ahorita. ¿Qué motor es la que puedo manejar? Es esta, ¿verdad? Me Sí. imagino. ¿Qué motor tiene? 450. 450. Una cosa que se necesita para ser un piloto. Pues... ¿qué se necesita? Primero que nada, yo creo que las ganas, ¿no? Las ganas. Para estar ahí. Como dicen, dos de los blanquillos, siempre. Sí. Dos de los blanquillos. Acá, ¿qué se siente ser un piloto? Pues realmente está padre, es un estilo de vida totalmente diferente. Y pues nada, o sea, pues yo estoy feliz con lo que hago. Ah, qué bueno, la verdad. Vamos a seguir viendo y pues apoyo moral. Muchísimas gracias. Vamos a... entrevista pequeña, okay. ¿Te quieres mandar un saludo? Hola. Bueno, ahí está, un saludo, excelente saludo, la verdad. Acá tenemos, hola, aquí la maestra, el maestro, no sé, la amiguita, la novia, no es cierto, no es cierto. Bien, ¿qué se siente ser un piloto? Bien, chido ir a muchos lados, conocer más cosas y pues, sí. Ah, qué bueno, excelente. ¿A qué otros estados has visitado, municipios? He visitado
Monterrey, Guadalajara, Culiacán, ¿cómo se llama? Guadalajara, Puerto Escondido, pues ya no me acuerdo de más. No, qué bueno, la verdad. Ellos viajan más que yo, no manches. La verdad, sí. Sí, ¿cómo se siente? ¿Qué se siente ser un piloto? Pues se siente muy bien, vas a muchos lugares, puedes sentir la adrenalina, mientras que vas con tus compañeros, puedes pelearte por posición, agresividad, muchas cosas. Muchas cosas. Ir en las curvas. Ya está. ¿Y qué te dicen tus amigos en la escuela? Que eres piloto. Nada, Así de, órale, X. sí, así son. No, sí, no, está bien, felicidades, la verdad. Ahorita ya... Y una cosa que decir, saludos a mis patrocinadores, KTM Laguna, Wolfram Parán, y ya. Excelente, muchas gracias, muchas gracias. No, qué bueno, ahorita pues están en descanso, me imagino, ya. Ya compitieron, ¿verdad? Sí, Excelente. Otra carrera, igual, el apoyo para todos. Todos. Apoyo. Ahí está, vamos a ver qué hay. Vamos a ver qué más hay. No, hombre, sí. Esto sí es para morirse, pero de hambre. Buenas tardes, mucho gusto. ¿Cómo estás? Muy bien, ¿usted cómo está? ¿Qué dices? ¿Con quién tengo el gusto? Juan Roberto González. Roberto, mucho gusto, muchísimo gusto. ¿Cómo la está pasando usted? Muy bien, es un excelente evento internacional aquí en Colima, ¿Sí? a beneficio de bastantes cosas que se pueden hacer con lo de la entrada y vienen unos pilotos muy calificados. Excelente. Hay algunos que hicieron falta como este hombre. A ver. Ahí estamos. Este hombre un es un saludo. piloto jalisciense, Víctor Ríos. Víctor Ríos, un saludo, Víctor Ríos. Esperemos que esté mejor, que esté bien. Sí. Un saludo. A ver. Hay influenza. Uy, no. Esperemos que Para sí, la no, ahorita siguiente fecha, está el coronavirus y estoy yo que soy el chuquivirus. Ahí estamos. Un saludo, espero que se sienta mejor ya. Ah, muy bien. Muchas gracias, ¿con quién más? KTM Racing. Vamos a ver, están los mini pilotos. Ahora sí que haciendo prácticas con las motos a escala. ¿Cómo están, amigos? Muy bien, ¿quieres un sticker? Este es mi canal de YouTube. Uno para ti. ¿Sí? ¿Sí? ¿Quieres mandar un saludo? Para ti. Ahí está, uno para ti. ¿Sí? ¿Van a salir? Ahí está, mira, Chucky Rider. Chucky Rider, como Chucky el muñeco diabólico, pero no le doy miedo. ¿Cómo se la están pasando? Muy bien. Bien. Muy bien. Excelente, excelente. ¿Ya corrieron o no van a correr? Ya corrimos. Ya corrieron, ya me perdí la carrera. Yo corrí Excelente. último. Bueno, cuarto. Cuarto, no está bien, no hay problema. Yo penúltimo. Yo primero. Excelente, un campeón aquí. Muchos varios, aquí todos son campeones. El chiste es divertirse. Igual un amigo que se llama Chucky. Chucky, vaya, te voy a copiar. Tengo hecho de ¿Quieren mandar saludos a alguien? Yo sí. Hola, tía. Hola. Yo a mis abuelos. Saludos a mis abuelitos. Yo a las abuelitas, a mis abuelos, a mis perros, a todos. A mis perros también. También le quiero mandar saludos a mi tía. A tu tía, ¿cómo se llama tu tía? Noelia. Noelia, tía Noelia. A mi abuela. La mía, Vicky. Miki, muy bien, a Miki. No sé si es de Disney, pero si es Miki también, un saludo para Miki. Saludos. ¿Quieren mandar saludos? Excelente, miren, ya. Chucky Rider acá, en esta motito. Excelente. Muchísimas gracias. Excelente, ahora sí. ¿Hasta qué categoría son? 85 minicross. 35, excelente. ¿Quieres mandar un saludo? Pues saludo a todos los de Aprendido Zacatecas y a darle. Ah, sí, qué bueno. ¿Vienes de Zacatecas? ¿Vienes de Zacatecas? Sí. Ah, excelente. ¿Qué se siente ser un piloto? Pues mucha adrenalina, está chido el deporte. Es un deporte muy extremo, pero es divertido. Ah, excelente. Bien. Tú dime, ¿qué se necesita para ser un piloto? Pues técnica y pues más que nada, pues ganas de darle. Ah, excelente, muy bien. ¿Cuál es tu moto? ¿Cuál? Las dos son tus motos, ahí está. Yo nomás tengo una.
No, excelente, muy padre las motos, la verdad me encanta ese color negro con verde. No sé qué tiene, pero me gusta ese verde, no me mires. Excelente, pues mucha suerte, esperemos que ahora sí que ganes en la siguiente, a ver. ¿Qué dice? Yo soy piloto, él también. Los dos que bien. Sí, ¿qué motores son de las motos? 250, 85, excelente la verdad. Ya está, ¿ya compitieron? Ya la primera carrera apenas. Qué bueno, pues igual van a hacer varias carreras. Ahorita, ¿cuántas carreras van a hacer? Ya solo nos falta una. Una más. Una nada más. Qué bueno, excelente, muchísima suerte la verdad. ¿De dónde vienen? De Valle de Bravo. No, están unos paisanos, yo soy de Coyoacán. Está excelente, ya le están pegando el sticker. Pues forzosamente esa moto va a ganar, quieran o no. Así se ve una moto que sí la usan para lo que es. Claro, Para una diversión. moto bien preparada para la competencia. Excelente, excelente. Muy bien. ¿Cómo se siente estar aquí en estas competencias y conocer el mundo, en este caso el país? Estamos conociendo varios lugares de la República, ya que el serial consta en varios estados de la República. No conocíamos Culiacán, es la primera vez que visitamos estas tierras, mucho calor, la pista bastante difícil, muy extrema, el terreno bastante sinuoso, mucho hoyo, mucha piedra, pero bien dentro de lo que cabe, muy bien. Ayer clasificamos en primer lugar. Excelente, felicidades. Y hoy nos tocó una mala arrancada, pero logramos colocarnos en un cuarto lugar. Excelente, ahora sí que hay altas y bajas, pero lo importante es la diversión. Pero sigue la segunda ronda y ahí nos desquitamos. Ahí está, hay que desquitarse con todos, así. Ya nos dieron la calcomanía del Chucky Raider del Ese sí, Power. ese sí. Esa es la del poder. La del poder, ahora sí que me digan una patada y vámonos. Ahí lo están poniendo. Excelente. ¿Competir? Sí, Excelente. fue primer lugar en su categoría. Primer lugar, felicidades, ¿no? La verdad, felicidades. Ahí está, ¿qué motores son estas? 250. 250. Hasta así se ve una llanta bien usada. Para esto son estas motos, para usarlas, porque luego a veces compran de estas y nomás se van a Walmart. O se van a la tiendita por las frías. Ahí está. Bájale en YouTube, ahí pa. En YouTube, ¿qué un saludo? ¿Mandar un saludo? Un saludo para toda la raza que nos mira allá desde Nayarit, municipio de San Blas. Un saludo para Motoservicio Aguirre y Ferretería La Bahía que nos apoyan aquí en los pits. Un saludo para mi coach que está allá, allá. Y el patrocinador oficial que está acá. Patrocinador oficial y el coach. Muchas gracias por todo. Y a toda la familia Montoya, familia Ruiz. Estamos presentes. Excelente, muchas Saludos para mi mamá. Para la mamá, ¿cómo se llama la mamá? Ahí está. Bueno, un saludo para su mamá, no sé quién sea, pero un saludo, la verdad. Lupita. Está el like, suscríbanse, es gratis, no cobro. Ahí estamos, muchas gracias. A Nayarit ya estamos, bienvenidos a Nayarit. Un día vamos una rodada para allá. Para los que quieren ir a Nayarit una rodada, pongan en los comentarios una rodada para allá. Ahí vamos a estar presentes, somos de San Blas Nayarit. De San Blas. Ahí en el muelle. Ahí está. Presentes. Cuando quieran ir a visitarnos a toda la familia, a la hermosa hospedaje aquí que nos dieron Colima, famoso por sus ostiones y sus mariscos. Ahí los esperamos a toda la gente de Colima. Excelente. Muchísimas gracias. Esa es la actitud, ese es el apoyo moral. Muchas gracias, ¿no? Listo, ¿cómo estamos? ¿Cómo te llamas? Luis Arnoldo. Pues Arnoldo, ¿y tú eres piloto? Sí, Excelente, muy bien. Muy bien, ¿qué se siente ser un piloto? pues como que divertido y muy divertido, pero no los caídos como lo que tuvo acá. Sí, bueno, sí, importante también. Ellos utilizan equipo de protección. Usted, señor, que nos está viendo, que va por las tortillas sin casco y su protección, es piloto profesional y usa su equipo de protección, ¿verdad? Sí, Excelente. quedé en primero. Qué excelente, felicidades, ¿eh? ¿Qué te dicen tus amiguitos de que eres piloto? ¿Qué me dicen? Sí, de la escuela, ¿qué te dicen? Nada, pues me dice que es falso, que debo pedir regalado a alguien. Sí. ¿Quieres mandar un saludo? Pues sí, Sí, ¿a quién quieres mandar un saludo ahí a la cámara? pues el motocross es un deporte pero muy arriesgado. Sí. Que tienes que tener
casco, pechera, cuellera Sí. y rodilleras también abajo. Rodilleras, importante. Importante las rodilleras. A ver, usted que nos está viendo sienta vergüenza. Un niño sabe lo importante de la seguridad. ¿Y usted no puede? Qué vergüenza, pero no, la neta. Qué orgullo, la verdad. Tú ganaste el primer lugar, ¿verdad? Sí. Acá tenemos ya su botella oficial de Chucky Raider, ¿eh? Ahí está, mire. Excelente, muy bien. Igual, no olviden suscribirse a nuestro canal de YouTube para todos. ¿Quieres mandar un saludo a alguien más? ¿Me saluda alguien más? Sí, lo ve mi tío Miguel. Un saludo al tío Miguel. Y mi maestro... No me acuerdo cómo se llama. No se acuerda, pero ahí está el maestro, todos los maestros. A ver, están padrísimas, están las dos motos. ¿Qué motor tienen? Los motos tienen 50. 50 centímetros cúbicos. Ah, muy bien. Sí. ¿Cómo te sientes en la moto? ¿Es cómoda? Pues cómoda, nomás que no te confíes porque hay vueltas que tienes que bajar el pie así bien recio. El primerísimo lugar era el número 47, Luis Arnoldo Castro. Ven para acá, chiquitín. Muchísimas felicidades. ¿Cómo te sientes? Que a ver si la próxima la gano porque yo gano. Sí. A mi familia. A mi tío Miguel. Ay, sí, a mi tío Sebastián y mi tío Chiquín. A mi familia. Mi abuelo. Mi abuelo. Bueno, pues hay que patrocinarlo porque es muy bueno. Muchísimas gracias. Felicidades. Bueno, pues como pueden ver, ahí están los pilotos de Suzuki. Que van a estar autografiando playeras, de todo. Acá está la gente haciendo fila. Greetings from Suzuki IR. My name is Hunter Kai. See you on the track. Saludos a todos los que están viendo aquí en las carreras de motocross en Colima. Hola, soy Axel Blanco, soy de la categoría MX1 y le mando un saludo a todos mis amigos y a Chucky Rider. Um grande abraço a todos que seguem o canal aí. Muy bien, pues ya terminamos por el momento el evento de Motocross aquí en Colima, la verdad muy padre, ahora sí que se siente la adrenalina y todo. Ahorita ya nos vamos para que no nos agarre la noche en carretera. No, en lo personal no me gusta viajar de noche, así que por el momento ya nos estamos retirando. Muy bien, si te gustó el video deja tu like, comenta qué fue la parte que más te gustó, compártelo con tus amigos para que más gente se entere de estos eventos muy importantes. Sin más por el momento me despido, yo soy Chucky Rider y nos vemos en el camino.